Amo dya ang brand ka ginbakal kang akun nga libayan. Ti, lantawan nyo ang brand kon gusto nyo magbakal, ha. Ay ang dya nga brand, ang iba to nga gagmay to, daw okay man tana, pero dya tana daw, ang gagmay nga nabakal namun kauna, darwa run dya ang nabakal mo namun. First time mo lang marahaan, okay pa. Pag ikarwa, ikatlo, bukun na pressure cooker ang gwa na. Pero nagbakal pa gid kami kato itsara. Ti dya, amo dya tana binakal sang kalibayan ko. Kag rudya na lang gin-address sa balay. 999. Piso gid lang kag mag-1,000. Pero, amo dya ang nang itsura, eh. Nakita nyo ang nang itsura? Okay, amo lang ra. Wara man ako nagakuon nga gapanira ako sa brand, no? Pero, lantawan nyo man, kamo man bala nga nagabaligya kadya, siguruha nyo man nga okay man ang inyong ginabaligya, no? So, amo lang ra. Made of iron gali dya. Amo ra nga ginakalawang. Pero, daad, no? Ang anang bili man, daad ginbase man nanda ang anang bili sa anang itsura, no? O kon sa anang materials. Mahal gid ang iron, haw. Paglantawa bala, ginakalawang. Ti, indi mo run dya guro maliwanan, eh, no? Ang mahimo na kadya guro, flower pot gid lang. Ay, ti, lantawa bala ang mga non-stick ay. Nagkarakakas. Basi pagraha namun kato, sabagay, wara ko man naman-an ay ti. Amon ginraha humba, medyo nag-brown-brown, ti, basi kon wara lang kami kamaan kato, sa Facebook, ang tarawas to nga non-stick sa ginkaun namun kahapon. Daad, no? Please naman. Ang bili na lang ang akun ginareklamo. Hay ti, daw ano bala, 999 pesos. Pero ang anang itsura. Ti, sabagay. Bukun man nyo guro ra sala, sala kang nagabakal, ay ti, wara na ginalantaw kon ano ang anang ginabakal. Ti, amo lang ra. Sorry lang gid, ay ti, gin-ano ko dya, gin-vlog ko para nga sa mga tawo nga gusto magbakal, amo dyang itsura kang Tutti Potent Pot nga ang specification na is 280 mm, bahul daad, 8 liters ang anang kapasidad. Pero ang materials na, iron. Amo ra nga indi kamo magkatingala kon andut nga ginakalawang ukon ginatuktuk ang inyo nga pot. Pressure cooker kuno dya, pero daw wara man ako naka, ano, daw lawid man to akun gamit. Ang raha ko antes maglum-uk ang akun nga karne kahapon. O, te, sorry lang gid ha. Ay gin-vlog ko dya.